Dumela weso, dumediswa ke Kgotso Moabi. Ha re tswele pele he ditabeng tsena tsa thuto eo re ntseng re bua ka yona theory ya phuputso. Mona moo videong e fetileng re ileng ra sheba positivism, ra sheba relativism, ra sheba postmodernism. Mme kajeno re tlo tsepamisa maikutlo ho critical realism, e leng dikomang tse tibileng tsa boemedi, critical realism. Ha re hopotsane, re ile ra re positivism e nkela hloohong tse tiisitsweng ka lebaka le nang le kelello, hona ho bitswa logical reasoning. Ya ba re relativism e re nnete kapa nnete e sa fetoleng, e leng ho bitswa fact, ke se fellang kwatipeng kapa seketsing se itseng, e leng contexteng e itseng, kapa concepteng e itseng, e leng mohopolo. Context easta le concept, e leng concept tse itseng. E theilwe hodima ha philosophy ya idealism e reng kamano ya tse kantle ho batho, e leng reality, ke se monahanong ka tsela e itshetlehileng ka ketso ya ho nahana. Hape e bua ka botho, e leng humanism, e re lefatsheng, e leng world, ke boqapi ba motho ka mong, ebile ha re neutral, re sitwa ho intsha ho bo rona ha re bua ka lefatshe, le hore ho keneletse dintho tse ngata tse kenyeletsang botjhaba. Ntho nngwe le nngwe eo re reng e ahile motho enwa a be teng, o sitwa ho intsha ho tsona ha a toloka tse ding, o bua hobane e le motho ya jwalo. Mme ra boela ra bua ka postmodernism, e leng mohla wa hlakantsutsu, eo yona ho thwe moelelo wa mantswe, design kapa matshwao a fuwe mohopolo ke batho, e le hore kamano ha eyo dipakeng tsa lentswe, word, le moelelo, le meaning. Hona ho bolela motshwai, e leng signifier, le motshwauwa, e leng signified. Jwale hona tjena ha re tswele pele re shebe tabena ya dikomang tse tibileng tsa boemedi, e leng critical realism. Ntle le ho ingamangama, ebile ho bile le karabo malebana le phephetso ya postmodernism ho science ya kgale e traditional, e neng e bonahala e lebisa ho modubadube, e leng chaos, o bakaneng hampe hadi, le ho hloka matla ka lebaka la bosiyo ba ketsahalo, e leng possibility, ya tumellano, e leng agreement, hodimo ha dinnete, e leng di-truth, le tse kantle ho batho, e leng reality. E le ka bokgutshwanyane re re ntle le ho ingamangama, ho bile le karabo, e leng reaction, malebana le phephetso ya postmodernism ho science ya kgale e neng e bonahala e lebisa ho modubadube o dubakaneng hampe haholo, le ho hloka matla ka lebaka la bosiyo ba ketsahalo ya tumellano, hodima ha dinnete tse kantle ho batho, easta le dinnete tse tlwaelehileng. Jwale hona ho bitsitswe dikomang tse tibileng tsa boemedi, e leng ho bitswang critical realism. Ho ikamahantswe le ho rapalatsa lebaka, e leng reasoning, ho tibileng. Ho rapalatsa lebaka, e leng reasoning, ho tibileng, ho ka bonwa e le katamelo, e leng ho bitswang approach, ya ho theha maqhama, e leng reconciliatory, jwalo ka katamelo ya positivist yane re itseng ke philosophy ya system e nkelang hloohong tse tiisitsweng ka lebaka le nang le kelello. Mme ke ho hlalohanya boteng ba tlhopho ya tlholeho diketsahalong tsa setjhaba, e leng puo e ne bitswang discourse. Empa ho tjho tlhopho ena e keke ya utluwa, e leng ya etswa detected ka ho lekola katamelo kapa dikamano, e leng patterns tsa diketsahalo, e le hore re a pheta re re ho rapalatsa lebaka ho tibileng ho ka bonwa e le katamelo ya ho theha maqhama, jwalo ka katamelo ya positivist,
ke ho hlalohanyang boteng ba tlhopho ya tlholeho diketsahalong tsa setjhaba le puo discourse, empa ho tjho jwalo kapa ho claima hona ho bolela tlhopho ena e keke ya utluwa ka ho lekola dikamano di-pattern tsa diketsahalo. Tlhopho order ya mathomo e tlameha ho phatlollwa to be discovered ka tsela process ya ho toloka interpretation nakong eo ho etswa mosebetsi wa theory le ketsahalong ya ona practical, haholoholo di-science tsa setjhaba social sciences. Ho fapana le positivist, barapalatsi ba lebaka le tibileng critical realists, katamelo ena eo ya filosofi ya tlhalohanyo dipakeng tsa lefatsheng le nnete le la tekolo observable, ha ba bone dikgokahano di-link tse tupileng kapa tse direct dipakeng tsa mehopolo, di-concept eo ba etsang le dimaka phenomena tse lekolehang. Mehopolo di-concept le di-theory ka diketsahalo tsa setjhaba di entswe ho ikamahantswe le ditholwana di-effect tse lekolehang tsa tsona, ebile di tolokwa ka tsela eo di utlwisiswang ka yona le ho etswa ka teng. Le haeba ho toloka ho na le kgea e hlahellang ha kutlwiso e ntse e eketseha. Hona ho hlalohanya kapa ho etsa distinguish barapalatsi ba lebaka le tibileng critical realists ho di-positivists kapa di-relativists tse reng seo e leng nnete kapa fact ke se fellang concepteng kapa setsiketsing se itseng tseo e kgolwang ho tsona, mme ba hanana le boteng existence ba dibopuwa di-structures tse akaretsang tse general tse tlisitsweng kapa tse tlositsweng tse entsweng di-forced ketsahalong event kapa boemong situation bo itseng kapa kwa deep ya phuputso kapa ya mofuputsi, ho bolela hore hona ho hlalohanya barapalatsi ba lebaka le tibileng critical realists ho di-relativist bana ba re nnete e fella kwa tipeng e itseng. Jwale ha re tla ho diqhoku tsa mantlha tsa critical realism, ho akaretsa tse ka bodimo tsena tse qetang ho bua ka tsona. Mona ke tataiso fela e kgutshwane ya diqhoku tsa bohlokwa tse hlohlelleditseng ho nahana ka phuputso. Re ka sheba motho a bitswang Plato le Aristotle. Bana ba emela dikatamelo tse pedi tse fapaneng ya ho qolotsa acquiring, ya ho qolotsa tsebo le kutlwisiso ka lefatsheng world mane mo buang ka epistemology theory ya tsebo. Plato o nganga ka ho qala ka theory pele ho etsa kelello sense ka seo re se lekolang deductive thinking. Athe Aristotle o emela ho qala ka tekolo pele ho ntano etswa theory ka morao, hore yena o qala ka hore re lokela re etse theory pele Plato. Athe Aristotle le yena hore re lokela re lekole pele re nto etsa theory. Jwale hona le mong hape a bitswang René Descartes nyane ho thweng ke ntata sejwalejwale. O sehile qholo yena ya filosofi ya sejwalejwale modern ka ho sebedisa pelaelo doubt ya mofuta kapa method o hlophisitsweng o systematic. Re keke ra tshepa kapa ra relaya dikutlo di-senses tsa rona kapa kelello ya rona ka ho o phepheditse bohle ba neng ba phehella motso basis wa ho qaqa certainty le tsebo. O tumme ka ke inahana ka ho ke teng
I think, therefore I am. Ho bolela seo ke nnang le bonnete ba sona ke boteng ba ka fela, tse ding ke a di belaela ha ke di tsebe. Ebe ho boela hona le motho a bitswang John Locke. John Locke o entse phapano e leng distinction dipakeng tsa mmele kapa dintho, di-object tse ka methwang kapa tsa mesharwa ka kotloloho, tse nang le boteng e leng existence bo tshwarehang, bo physical, le ho bontsha phapano le distinction ya boleng, di-quantity boleng, di-quality ba monahano wa hlooho le abstract thinking, tse sa methweng ka kotloloho, empa tseo e leng dipono, e leng perceptions le maikutlo, feelings fela. Ebe ho na le mong ya bitswang George Berkeley, ena o ngangile a re dintho tsohle tse teng e leng tse etsang exist ke dimaka, ke di-phenomena tsa menahano e leng mental phenomena, di teng kapa di exist ka dipono e leng di-perceptions mona lefatsheng e leng world moo re phelang teng. Ke la rona, re iketseditse lefatshe, ke taba ya monahano ya rona. Ebe hona le David Hume, ena o entse phapano distinction dipakeng tsa ditsela kapa di-system tsa menahano e leng ideas e ka tlisang ho qaqa e leng certainty, jwalo ka dipalo, mathematics, le phapano e leng distinction ya dipono, di-perception tsa rona tse sa qaqang, not certain. O hlalohantse bohlokwa ba tsebo ya ntshetsopele e leng advancement ya science e leng scientific advancement, ka ho qala ka ditekolo, observations, re lekole pele ho ntano etswa theory e leng inductive thinking, empa a bontsha dikgaello e leng restrictions tsa yona tsa ho fumana nnete e leng truth. Ho boetse ho na le Immanuel Kant. Immanuel Kant o re dikelello tsa rona di hlalohanya kapa di etsa recognize di-experience tsa rona ho etsa kelello ya lefatsheng e leng world moo re phelang teng, ka ho di-nnete, di-facts di momahane le tsela eo re bonang dintho le ho di toloka kapa ho etsa interpret ka teng. Ho boetse ho na le Karl Popper, o thomile kapa o formulateile kopano e leng combination ya ho qala ka theory pele ho ka etsa kelello e leng sense ka seo re se lekolang e leng deductive thinking, esita le ho qala ka ditekolo, observations, pele ho ntano etswa theory le inductive thinking. Mme kopano ena e tlise mofuta kapa method wa ho bopa theory ya science e leng hypothetical deductive method, o sebedisang ditshobotsi ka tsela e etsahalang, e pragmatic, e etsahalang hantle-ntle. Ke patlisiso ya science e bitswang mofuta kapa method wa science e leng scientific method. Method ona o reretswe kapa aim ya ona ke ho tjhorisa e leng ho etsa refine di-theory, hape ho atamela haufi le nnete e leng truth. Ho boetse na le motho a bitswang Auguste Comte, o tsitlalletse e le ho entse maintain a re setjhaba e leng society se ka qanollwa e leng ho etswa analyzed ka phuputso ya science ya eo mofuputsi a hokanang ka dikutlo tsa mmele seo a se fuputsang e leng empirically, jwalo ka patlisiso e leng inquiry efe kapa efe ya science. Melao ya setjhaba e leng social le di-theory di hodimo ha psychology le biology. Ebe re ba le motho a bitswang Karl Marx. Karl Marx yena o fane ka moelelo, o entse define wa dikarolo, di-aspect e leng dintho kapa dikarolo tsa mekgwa, moral le botho, humanity ba setjhaba, ho ya ka matla e leng force
a disebediswa e leng di-material tseo se di sebedisang. Ho boetse na le mong hape thwe ke Emil Durkheim. Ena o nganyile a re setjhaba e leng society se etsa develop tsela e leng system ya sona ka ditlwaelo e leng norms, ditumelo e leng belief tse amohetsweng ke bohle, tse tswang ke bohle. Tsena e le dinnete e leng di-facts tsa setjhaba, social facts. Ho boetse hape ho na le mong ho thweng ke Max Weber. Ena o lomahantse meno, o entse insist a re re lokela ho utlwisisa boleng e leng value le moelelo, meanings ya batho e leng baetsi di-subjects ntle le ho iketsetsa dikahlolo kapa di-judgments. O ile a qapa lentswe la Sejeremane le bitswang Verstehen, leo ha le fetolelwa ho Senyesemane le bolelang kutlwisiso e leng understanding. Ho boetse na le motho a bitswang Thomas Kuhn. Ena o pepesitse kapa entse refill kamahano ya kgomaredi ya kokotane, seboko sa eshwale le nono dipakeng tsa phuputso, research ya science le tlhohleletso e le influence ya motho, mme hore e matahane subject to e matahane le ditlwaelo, norms tsa setjhaba. Ha ba le motho ana bitswang Michel Foucault. Ha o sheba bona ke Michel Foucault. O nganyile a re ntlafalo e le progress ha eyo science, ho teng ke mahlo e leng perspective e fetohang jwalo ka ha ketso e leng practice ya science e bontsha, e laola kapa etsa control se dumelletsweng e leng se permitted e le tsebo. O wa bontsha hore e hlile tsebo e ke eo ho thweng dumelletswe. O bontshitse na puo e leng discourse e sebediswa jwang ho etsa tsamaiso e leng regulation le taolo, control e ka ke tlholeho, empa ho se jwalo. O bontshitse hore na puo e sebediswa e leng discourse ho laola kapa ho tsamaisa jwang jwalo ka ke tlholeho. Hwa ba le motho enwa a bitswang Jacques Derrida. Ena o boletse o entse stated a re ho siyo moelelo e leng meaning o ka ntle kapa o tiileng o fixed wa sengolwa. A re ho siyo moelelo o ka ntle kapa o tiileng wa sengolwa. Hape ho siyo moetsi e leng subject ya e bang teng pele ho puo, e le hore ha hona motho a bang teng pele ho puo. Hape ha hona motho a bang teng pele ho experience tse itseng. O keke wa tswela ka ntle kapa wa fetela ka nqa ela ho sebopeho e leng structure hore ka hare katamelo ena e lebisitse ho theweng ha moifo e leng movement o bitswang tlhoka tshobotsi e leng deconstruction. Jwale ke ka bokgutshwane re fumane hore na benghadi bana na ke ba feng ba ho thweng ke bona di-post modernists, ke bona ba re tliseditseng menahano ena e tibileng. Mme re tla boela re sheba ditaba tsena hape ka moso ke hantle ha elale.